Eine von der mittleren Seite und tun an dieser Richtung ziehen. Richtig fest ziehen. Das heisst, wir biegen die anderen zwei nach hinten und dann so richtig ziehen. Und Sie sehen, es hebt also recht gut.